thumna. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem, Judea gam, Samaria gam khempeuh le leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi, a ci hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min in. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Kha tawh zong om ta hen. U le nau tawh hih biakna pen siangtho takin i bawl khawm theih nangin i mawhnate kisik kik ciat ni. Vanglian Topa Pasian le u le naute mai-ah ka lungsim le ka kam tawh, ka lamtatna le ka lamtat lohna tawh, lam veipi hong khial kha ka hih manin ka mawhna kong sut hi. Ka mawhna hi, ka mawhna hi, ka mawhna lian mahmah hi. Tua ahih manin kia ding tuni ngetsak ding un, Siangtho Nungak Maria, vantung mite, mi siangtho khempeuh le u le naute tungah kong thum hi. Vanglian Topa Pasian in eite hong hehpih hen la, i mawhnate hong maisak khit teh tawntung nuntak nopsakna hong pia ta hen. Amen. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Khristu Topa aw, hong hehpih tan. Khristu Topa aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Topa Pasian aw, hong hehpih tan. Thu ngen ni. Kote Pa Pasian aw, na Tapa Jesu Khristu in minthanna tawh vantung gam a lutna hangin ka lungdam uh hi. Amah vantungah a kahtohna in kote adingin minthanna le lametna ahi hi. Vantung gam lamzuan a ka paina uhah ama nung ka zuih nadingun hong huh ta in ci-in kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Lai Siangtho simna, Sawltakte Tangthu sung pan simna hi. Sawltak a lian 19, a neu 1 pan 8 ciang. Korin khua-ah Apollos a om laitakin Paul in saklam gam a pai suak khit ciangin Ephesus khua-ah tungin nungzui tawm a mu hi. Tua ciangin Paul in amaute kiangah, "Note in na up khit uh ciangin Kha Siangtho na ngah uh hiam?" ci-in a dot leh amaute in, "Kha Siangtho om hi cih thu kote in za zong ka za ngei nai kei uh hi," ci-in a dawng uh hi. Paul in, "Tua bang ahih leh note in bang baptisena ngah na hi uh hiam?" ci-in a dot ciangin amaute in, "Kote in John baptisena ka ngah khin uh hi," a ci uh hi. Paul in, "John in kisikkikna dinga John baptisena pia a, amah in mipite kiangah ama nunga paipa a upna dingun a hilh hi. Tua pen Jesu um ding a cihna ahi hi," ci-in mipite kiangah a gen hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu min tawh a kibaptais uh hi. Paul in amaute tungah a khut a ngak ciangin Kha Siangtho in amaute tungah hong kumsuk ahih manin amaute kampau nam tuamtuamin hong pau uh a, kamsangin mailam thupiang ding a genkhol uh hi. Tua mite a kisim ciangin a vekpi un 12 bang pha uh hi. Paul in kikhopna inn ah lutin kha thum tawntung hangtakin Pasian gam thu zolbawlin a hilh hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Pasian tungah lungdam hi. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah la sa un. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah la sa un. Pasian hong kipan henla, ama galte kithehthangsak hen. Amah a mudahte ama mai-ah pai uh hen. Meikhu a kilenkhiatsak bangin amaute a bawlkhia ding hi. Mei mai-ah khuainun a tui bangin Pasian mai-ah migilote simang ding hi. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah la sa un. Ahi hangin midikte lungdam ding hi. Pasian mai-ah nuamin liang ding uh a, amaute lungdamin khawng ding uh hi. Pasian tungah la sa unla, ama min phatna la sa un. Ama min pen Topa ahi hi. Ama mai-ah lungdamin liang un. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah la sa un. Pa nei lote pa le meigong numeite a khuppa pen ama omna siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Pasian in a cimawhte a ten nading inn pia a, tongkiate nopsakna munah a tun hi. Leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah la sa un. Halleluiah. Halleluiah. Keimah in Pa kiang pan hong pai-in leitungah kong tungsuk hi. Khatvei tu-in leitung nusia-in Pa kiangah ka pai kik ding hi. Halleluiah. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Kha tawh zong om ta hen. John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna hi hi. Topa Pasian tungah i om ta hen. John a lian 16, a neu 29 pan 33 ciang. A nungzuite in tu-in gentehna zang loin kiteltakin nong gen hi. Tu-in kote in na khempeuh ka thei khin uh a, kuamah in nong dot nading thu nangawn a kul kei hi cih thu tu-in ka thei ta uh hi. Tua ahih ciangin nangmah in Pasian kiang pan a hong pai na hi hi ci-in kote in ka um uh hi, a ci uh hi. Jesuh in amaute kiangah, tu-in note in nong um ta uh hiam? Note kikhen hangin na inn ciat uhah ciah kik tekin kei guak nong nusiat ding uh hun hong tung ding tham loin tu mahmah in a hong tung zo hi. Ahi hangin kei guak bek ka om kei hi. Bang hang hiam cih leh Pa in kei tawh a om khawm hi. Note in keima sungah lungnop kilemna na ngah nadingun keimah in note tungah hih thute kong gen hi. Note in hih leitungah bawlsiatna na thuak ding uh hi. Ahi hangin hangsan un, keimah in leitung ka zo zo hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Jesuh Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Topa Jesuh vantungah a kah khit a nipi masa hi in ah, vantungah a kahtoh khit ciangin a ni masa ni, nipi khuavak ni hi. Tuni a i sim Lai Siangthote i et ciangin, Lai Siangtho masa sungah mi siangtho Paul in ah khutngakna tawh tuisawpna piakna, Kha Siangtho a sansakna i thei hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesuh le a nungzuipite kihona, a nungzuipite in ah Topa thu tel taktak ung ci-in ah a kam tawh teci a panna thu i mu leuleu hi. Salan Lai Siangtho sungah leitung kumpi gamte aw, Pasian tungah la sa un ci-in ah salan atpa in ah a tangkona thu i thei hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah la sa un cih teh in ah, hih Pasian in bang hih thei hiam cih tel taktak ciangin ah Pasian tungah la a kisa ngam a, lungdam a kiko ahihna thu tuni Lai Siangtho ten hong theisak hi. Lai Siangtho masa in bang theisak hiam cih leh Kha Siangtho sanna pen khut ngakna bek tawh kingah hi ci hong theisak hi. Kha Siangtho na sang un ci-in ah hong piak khit ciangin ah ei Catholic pawlpite i et ciangin ah tuisawpna i ngah ciangin ah siampite in thupha hong pia in khut nga in Kha Siangtho sanna kingah a, tua banah a tuam vilvel in zong Christmas hanthotna sanna Siangtho Pa tung pan kingah hi. Tua pen Kha Siangtho sanna hi. Kha Siangtho sanna i cih Lai Siangtho thu en kawikawi lehang, pawlkhat ten ah mi siangtho Paul in zong Damascus khua a pai ciangin ah hih Kha Siangtho sang hi ci-in ngaihsun hi. Hi pah nai lo hi. Kha Siangtho sanna pen khut ngakna bek tawh kingah in ah, nungzuipite tung panin ah letsen kan in ah kingahna bek ahi hi. Tua ahih manin pianthakna, Kha Siangtho sanna i cih pen siampite tungtawnin ah a dawldawl in ah khut ngakna bek tawh kisang hi ci Lai Siangtho masa tungtawnin ah i thei hi. Mi siangtho Paul in zong nungzuipite, Peter-te pana kipanin ah nungzuipite khut ngakna panin ah Kha Siangtho na sang hi. Tua ahih manin ah tuisawpna masa in ah tuiphumpa Johan tung pana ngahna in ah upna kiciamna hi panin ah Kha Siangtho sang nai lo hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin Kha Siangtho sanna in ah hih nungzuipite tung pan pai hi ci i phawk ding le khut ngakna tungtawnin Kha Siangtho a ngahte, a na neite in ah khut a ngak ciangin Kha Siangtho kisang hi ci i phawk ding kong deih hi. Tua ahih manin mai nipi ciangin ah Kha Siangtho Pasian hong kumsukna pawi, Pentecost pawi kibawl ding hi. Tua hi in ah hih Kha Siangtho sanna tawh kisai tu-in eite khat ciat khat ciat in Kha Siangtho sang khin. Nungzuipite in zong Topa Jesu tawh kimuh ciangin ah a thugente gentehna tawh hoih tak a gen khit ciang tel taktak ahih manin ah bang ci hiam cih leh, tu-in ah kote in ah na thugente khempeuh tel mahmah ung ci-in ah amaute in ah a telna thu a gen tak ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, note lau kei un, lungdamna thu tangko un ci. Tua khit teh note in hih leitungah bawlsiatna na thuak ding uh hi. Ahi hangin hangsan un, keimah in leitung ka zo zo hi ci. Sihna zo khin. Tua ahih manin ah Topa Jesu in tua pan a nungzuipite tha pia ahih manin a nungzuipite in tha ngah in ah lungdamna thu leitungah tangko ziahziah ta hi. Tua pen bang hanga tangko ngam, bang hanga a upnate teci pang ngam hiam cih leh, amaute in ah Topa Jesu tel mahmah ahih manin ah, tu-in ah tel mahmah ung, ko nang pen Pasian Tapa na hi takpi hi. Pasian kiang pan hong pai na hihna thu ka thei uh hi ci-in ah, hi. Kum tampi kithuah, kum 3 a kithuahna sung panin ah, a tawpna lam panin ah tel panpan. Tua ahih manin leitungah na i sep ciangin, i telte i sep ciangin ah hong mian muh cing i gualzawhna, tangtunna kingah hi. I upmawhte i sep ciangin ah khialhna tam hi. I theih lohte i sep ciangin ah nakpi takin ah kikhial mahmah hi. Tua ahih manin ah i tel ding kisam a, a masa in ah Pasian thu tel in ah Topa Jesu in kua hiam, Pasian taktak mah cih nungzuipite zong a tel taktak ciangin ah mipite tungah zong tel takin kong ngen thei uh, note nong dot nading uh kisam lawlaw mai ci-in ah amaute a telna thu nakpi takin na gen in ah zong na hilh thei pah, zong na zui zo pah hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah hih tuisawpna sang khin sa te Kha Siangtho a sang khin i hihna thu phawk in, Kha Siangtho pen letsen kan bekin kisang hi cih phawk in ah, i sansa Kha Siangtho eite i tel ding hanciam in ah, Siangtho pumpi i sanna hang tawh i tel, i nah thu i ngetna hang tawh, hih hun pen hong tung ding hi a cih mah bangin ah, tu-in ah zong Topa Jesu tawh a kikhen i hi hiam? Biakinn i pai loh hangin a kikhen i hi lo a, Topa Jesu in ah kei bek ka hi kei hi, note in kei nong nusia phial uh zong kei le ka Pa kawm hi ci-in ah upna a neih mah bangin eite zong biakinn i kikhop theih nai loh hangin zong inn panin ah Pasian tawh kizom theih hi hang ci phawk in ah a tawntungin Pasian tawh kizop theih nading le i telna hanciam in ah i tel thute gamtatna tawh i lahzawhna hanciam ni. Tuni in ah i telte i thei a, i tel taktakte i sep ciangin ah bangmah buaina om lo. Laipi ciangin ah ma man ci ni, man hi khial hi, i tel phat loh ciangin ah, ei i upmawh phih ciangin ah, i lawmte phih pen a mansa in ah, ei a manpihpih phial in ah, tua bangin ah a khial kizui kha thei hi. Tua manin i nuntaknate zong Pasian thu i tel loh tak ciangin ah, i neu a kipan Pasian thu i sin loh takten Catholic Siangtho Pawlpi in ah thuman thutak hoih taka hilh ngekngek hi mah napi in ah tua a tel lo khat i a gen pen a man sa in ah tua a man zong kinusia in ah a man lo zong kizui kha hi. Tua ahih manin eite khat ciang hoih takin ngaihsun ni. Tuni in ah Nu Catholic Pawlpi in ah hih upna thute a ban a ban in ah hong hilh ahih manin hih sung pan ah i ngah upnate pen man taktak hi cih sang masa in ah tua khit a dangdangte pen hih tawh a kituak kei leh a khial hi ci-in ah i khen theih ding zong kisam hi. Tua khen theihna thupha pen Kha Siangtho Pasian pia hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah i sansa Kha Siangtho nungtasak in a sia a pha i khentel zawh nangin hanciam in khentel thei in ah i tel khit ciang ah gamtatna tawh i laizui zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang kisam thupate i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah pia ta hen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le leitang pan a piang nong cippiak hih ko ngun pen kote ading nuntakna an a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha tawntung ta hen. Van le lei Topa Pasian aw, na tungah thupha a om hi. A thu panin mihingte nasepna le lenggui pan a piang nong citpiak hih lengkahzu pen kote ading nuntakna tui a suah nangin biakna in kong pia uh hi. Topa Pasian tungah thupha tawntung ta hen. U le naute aw, vanglian Pa Pasian in keimah le note piak biakpiakna pen lungkim takin hong san nangin thu na ngen un. Ama minthanna ding ahi zongin, ama siangtho pawlpi le eite phattuamna ding ahi zongin, Topa Pasian na khut sung pan i biakna hong sang ta hen. Pa aw, kote Topa vantungah a kahtohna pawi ni-in ko nangma innkuanpihte in kong citpiak uh biakpiakna vante hong sang ta in. Ama hong piak nasepna tungah ka thumanna uh pen nang tunga nisimin kong piak uh letsong hong suaksak ta in. Amah in a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Topa Pasian na lungngai un. Ka lungngai mah uh hi. Topa Pasian tungah lungdam ko ni. Lungdam ko ding kul mah hi. Pa aw, nangmah in vangliatna khempeuh tawh a kicing, a nungta tawntung Pasian na hi a, a tawntungin mun khempeuh ah lungdam kong ko ding uh a kilawm mahmah hi. Amah in mawhna le sihna tungah a zawh khit ciangin na minthanna gam sungah hong tumna pawi ka bawl uh hi. Pa aw, amah in nang kiangah hong ciah kik hangin kote hong nusia tuan loin, kote adingin nangma kiangah thu hong ngetsak manin, kote in lametna thak ka ngah uh hi. Amah in kote lungtang ahih manin, ama minthanna zong ka ngah ding uh ka lamen uh hi. Kote in vantung mite le mi siangthote tawh a kibangin pahtawina la sa-in kong phatkhopna pan un. Vanglian Topa Pasian in siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi. Van le lei na minthanna tawh kidim hi. Van sang berna Hosanna om ta hen. Topa Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Van sang berna Hosanna om ta hen. Pa Pasian aw, siangthona khempeuhte phungpi na hi a, na siangtho takpi hi. Tua ahih manin hih kong piak uh biakna vante tungah Vandaitui bangin na Kha Siangtho hong sawlin hong siangsak inla, kote ading Jesu Khristu si le sa a suah nangin kong thum uh hi. Topa Jesu in lehhekna thuak a lungkim takin gimna thuak ma-in khomun la a lungdam a koh khit teh balnenin a nungzuipite pia a a genna panin, hih in note adingin a kipia ding ka pumpi ahi hi. Na vekpi un la unla ne un. Tua mah bangin nitak a na nek khit teh hai zong la a, lungdam a koh khit teh nungzuipite pia a a genna panin, hih in note le mi tampite mawhna kimaisak nadingin a kibua ding a tawntung thuciam thak ka si ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un. Hih in upna thuthuk ahi hi. Topa Jesu aw, nong paikik matengin na sihna le na thawhkikna thuthangsakin ka lak uh hi. Tua ahih manin Pa Pasian aw, kote Topa Jesu sihna le thawhkikna ka ngaihsut kawm un, hih nuntakna khomun le gupna hai pen na tungah biakna in kong pia uh hi. Na mai-ah dingah na nasem dingin kote nong teel manin ka lungdam uh hi. Topa Jesu si le sa sang kote pen Kha Siangtho Pasian in ci khat pum khat suahsak nangin kiniamkhiatna tawh kong thum uh hi. Topa Pasian aw, leitung mun khempeuh na pawlpi hong phawk inla, a lianbel siampipa Francis, ka siampi lianpa Felix, siampite khempeuh na pawlpi suah ki-itna tawh hong kidimsak in. Hih na mai-ah kikhawm na tate thungetna hong sang in. Hih leitung pan na kiangah na sapkhiatsa na tapa na tanute na phawk in. Amaute in tuisawpna sungah Khristu tawh a sihkhawm mah bangin Topa thawhkikna sungah zong na thokiksak in. Thawhkik ding lamen a i muh kau ka naute uh le nang tawh kilemtaka si mi khempeuhte na khuavak na musak in. Na deihna bang a zui tawntung Pasian nu nungak Maria, a lawmpa siangtho Joseph, nungzuipite mi siangtho khempeuh le kote khempeuh in pahtawi khawm a, na min kong thansak nangun hong hehpih inla, tawntung nuntakna nong piak nadingin na Tapa Topa Jesu suangin kong thum uh hi. Vanglian Pa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian tawh kibangin Khristu hangin Khristu tawh Khristu sungah zahtakna le minthanna khempeuh a tawntungin na ngah hi. Amen. Topa Jesu in gupna i ngah nadingin hong hilh hong bawlsaksa i thungetna i ngen ngam hi. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung a na deihna kicing mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a i sa bang nek ding lamte tuni zong hong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin hoih lohnate pan hong kian Topa aw. Topa Pasian aw, hoih lohna teng khempeuh pan honkhia inla, tuhun laitakin kilemna hong pia in. Kote hong gum Jesu Khrist hong paikikna le tawntung nuntakna lamen kote pen hong hehpihna in mawhna le sinkham lungkhamna khempeuh tawh hong kipelhsak tawntung in. Topa na min vangliatna le minthanna tawntungin na ngah hi. Topa Jesu aw, na nungzuipite kiangah lungnopna le kilemna kong pia hi na cih mah bangin, ka mawhnate uh cing loin na siangtho pawlpi upna ngaihsun inla, kilemna le kipawlna na deih bangin hong pia in. A nungta tawntung kote hong uk Topa aw. Amen. Topa Pasian kilemna note tawh om khawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Eite khat le khat kilem theihna mawhnate kimaisakin kilemna limlang ciang ni. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, kote hong hehpih in. Leitung mawhnate lakhia Pasian Tuuno aw, nopsakna hong pia in. En un, leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno en un. Siangtho Tuuno a sangte in thupha a ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah nong lut ding ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha in a dam pah ding hi. Siangtho Pumpipa dongna. Tagate bangin keimah in note kong nusia kei ding a, note kiangah kong pai lai ding hi. Tua mah bangin note zong tu laitakin na dah uh hi. Ahi zongin keimah in note kong muh kik ciangin note na lung uh a nuam ding hi. Note nuamna kuamah in note kiang pan hong lakkhiatsak zo lo ding hi. Thungen hi. Pa aw, kong piak uh biakpiakna hangin na Tapa nuntakna sungah a kip semsemin ka kipawl thei uh hi. Vantung gamah ama nuntakna le a lungdamna a kicing takin ka ngah theih nadingun hong huh ta in, amah in nang tawh a tawntungin nungta in a uk hi. Amen. Topa Pasian in note tawh om khawm ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in note tungah thupha pia hen lang, cing sem tawntung ta hen. Amen. Missa biakpiakna kiman zo hi. Lungnuam takin na pai un. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian tungah lungdam hi. Halleluiah, halleluiah. Topa Jesu siangtho lungtang aw, kote hong hehpih ta. Khristian teng huh thei nu aw, kote a dingin thu hong ngaihsak ta. Sinate huh thei nu aw, kote a dingin thu hong ngaihsak ta. Kilemna kumpi nu aw, kote a dingin thu hong ngaihsak ta. Pilna siamna kumpi aw, kote a dingin thu hong ngaihsak ta. Vantung mite le misiangtho khempeuhte aw, kote a dingin thu hong ngaihsak un. Kong kem ding a, Topa Pasian hong sawl vantung mi aw, ngaihsun un, na lungsim zan cin kiam ta in. Pa, Tapa,